Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan Tuan LD, pengurusi Surau An-Nur Rahim, Kampung Sailan, Kutatan, Sabah. Pak Imam Cik Rosman, Setiausaha dan undang seterusnya kepada HKJ Masjid yang saya kenal sini ada Saudara Mahmud. Ini saya belum kenal nih Pak Imam. Saya Boleh kenal? boleh. Saya Lanifu. Siapa? Lanifu. Danifu. Alhamdulillah bertemu kita malam ini. Dan Saya dari dari Sepanggar. sana Saya dari Sepanggar. ya, Alhamdulillah. Yang siapa sana itu? Imran kah? Oh ya. Imran. Amdan. Amran. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan inilah tuan-tuan dan jemaah-jemaah yang berada di luar. Tahniah karena saya mendapat berita baik bahwa surau ini akan insyaAllah akan menjadi kenyataan, boleh mengadakan salat Jumat. Amin ya rabbil alamin. Mudah-mudahan kita, kalau menjadi kenyataan, kita ucapkan terima kasih kepada pihak Jain dan Jakim kerana pihak agama mendapat maklum balas bahawa guru takmir sudah pun diletakkan di surau ini selama 1 tahun lebih dari sekarang. Alhamdulillah. Saya akan terus menjalankan segala tugas-tugas yang diberikan kepada saya, insyaAllah. Dan seperti biasa tuan-tuan, masih lagi saya membawa kepada bidang sirah Nabi, Qasisul Anbiya. Dan pada malam ini adalah Nabi yang ke-21 berdasarkan kepada rujukan rasmi saya, yakni Al-Haramain, buku Al-Haramain. Dan Nabi Yunus alaihissalam pada malam ini adalah tersenarai di bawah Nabi yang ke-21, Nabi daripada 25 Nabi yang wajib diimani kepada kaum muslimin. Alhamdulillah. Dan objektifnya ialah sirah Nabi yang kita akan kongsikan ini, kita akan mengenal pasti dan kita akan menghayat. Kita juga akan mengetahui kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan mukjizat yang diberikan kepada setiap nabi. Begitu juga dengan kepribadian yang mulia, perjuangan dakwah nabi-nabi yang diutus mengikut kaum di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, Nabi Daud ini diutuskan menjadi nabi di satu negeri yang bernama Ninawa. Ya, negeri Ninawa ini terletak di utara Irak. Sekarang kita ketahui itu utara Irak, tuan-tuan. Dan Nabi Yunus alaihissalam adalah juga masih lagi sebagai nabi daripada kaum Bani Israel. Ya, ini Yunus bin Matta dan daripada keturunan daripada Bunyamin bin Nabi Yusuf alaihissalam dan Nabi Yusuf bin Yakub. Yani Yakub adalah nama kedua ialah Israel, tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya teruskan ceramah takmir pada malam ini, saya ingin membacakan doa ringkas. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Innal hamdalillah wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kalau
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma yassir wa tu'assir tatamim khair amma ba'd. Saya mulakan dengan Al-Quran surah As-Saffat 143 dan 144. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Falaula للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Kalau bukanlah dia, yakni Yunus, yang sebelumnya banyak menyebut nama Allah, yakni ibadat, nescaya dia akan tetap tinggal di perut ikan itu sampai hari kiamat. Surah As-Saffat 143 144. Jemaah sekalian, demikianlah firman Allah Subhanahu wa taala mengenai Nabi Yusuf alaihissalam yang diutuskan oleh Allah kepada penduduk negeri Ninawa. Jadi penduduk ini bekerja sebagai petani dan nelayan. Jadi dalam kisah Nabi Yusuf alaihissalam, tuan-tuan, kita akan berkongsikan seperti yang disusun oleh dalam buku Al-Haramain, tuan-tuan, mengenai Nabi Yunus ini ialah yang satunya tajuk kecil ialah Nabi Yunus marah kerana kedegilan kaumnya dan meninggalkan mereka. Tajuk kecil seterusnya ialah Nabi Yunus ditelan ikan paus. Begitulah tajuk-tajuk kecil yang disusun di dalam buku Al-Haramain ini mengenai Nabi kisah Yunus alaihissalam, tuan-tuan. Dan insyaAllah kita kongsikan bersama kisah-kisah ini secara kandungannya, tuan-tuan. Dan yang di akhirnya ialah kita akan berkongsikan, tuan-tuan, apakah pengajaran, iktibar dan contoh tauladan dari kisah Nabi Yunus alaihissalam, insyaAllah, tuan-tuan, ya. Tuan-tuan, kita mulakan dengan tajuk kecil, yakni Nabi Yunus marah kerana kedegilan kaumnya. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, ialah kaumnya ialah kaum Ninawa. Kaum Ninawa, tidak, di negeri Ninawa, tuan-tuan. Di negeri Ninawa, kaum di negeri Ninawa itu dikenali sebagai kaum Assyria. Dekat dengan perkataan Syria, ya. Assyria, kaum Assyria ini. Tidak dapat dijelaskan di dalam Al-Haramain ini sama ada kaum Assyria ini termasuk di dalam kaum yang terbesar Bani Israel. Tetapi kemungkinan juga termasuk di dalam kaum terbesar Bani Israel, sebab Nabi ini diutus untuk kaumnya. Nabi Yunus alaihissalam adalah daripada kaum Bani Israel. Jadi, tuan-tuan, kaum Assyria ini Allah mendapat mempunyai kemurkaan kepada kaum ini, tuan-tuan. Sebab itulah Allah mengutuskan Nabi Yunus alaihissalam untuk membawa kaum Assyria ini kepada mentauhidkan Allah. Pada zaman itu, pada masa itu, kaum Assyria ini menyembah berhala. Jadi setiap keluarga, tuan-tuan, mempunyai patung-patung berhala di rumah untuk disembah. Jadi apabila Allah mengutuskan Nabi Yunus alaihissalam, Nabi Yunus ini juga mempunyai ahli keluarganya bersama dengan di dalam masyarakat Assyria ini. Dan apabila saja lebih kurang dalam sumber lain, Nabi Yunus ini diutus ketika beliau umur 33 tahun. Umur sehingga wafat lebih kurang 70 tahun.
usia beliau sudah 33 tahun telah diutus menjadi nabi oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan ya. Jadi bertahun-tahunlah dengan menjadi sebagai rasul, nabi dan rasul, Nabi Yunus ini melaksanakan utusan wahyu Allah Subhanahu wa taala untuk menarik, membawa kepada keesaan Allah, mengesahkan Allah, menyembah dan bersyukur dan beribadat hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun demikian tuan-tuan, kebiasaannya nabi yang diutus ini biasanya kaum-kaum di zaman mereka, sebab apabila di waktu kecilnya nampak seperti orang biasa, sebelum diutus bagi Nabi Yunus alaihissalam sehingga umur 33 tahun baru diutus menjadi nabi rasul. Namun kepribadian, tingkah laku, akhlak yang baik memanglah ditunjukkan, tetapi sebagai manusia biasa di tengah-tengah kaum, tuan-tuan, ada lagi pemimpin masyarakat, termasuklah ketua-ketua masyarakat dan orang-orang kenamaan di dalam masyarakat tersebut, tuan-tuan, yang pada masa itu sudah bertahun-tahun daripada nenek mereka menyembah berhala dengan memiliki patung-patung, tuan-tuan. Kaum Assyria ini sama sekali tidak mengindahkan, tidak tertarik, tidak mengikuti dakwah yang dilakukan, yang dilaksanakan oleh Nabi Yunus alaihissalam, tuan-tuan. Bertahun-tahunlah usahanya. Bukan saja tidak mengindahkan, tetapi dengan cara ejekan dan penghinaan dan ancaman, dan demikianlah betapa susahnya sebagai nabi yang diutus untuk membawa kaumnya, tuan-tuan, ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, kita pendekkan cerita ini, kisah dalam dakwah Nabi Yunus ini, tuan-tuan. Nabi Yunus mempunyai perancangan tindakan sesuatu yang akhir apabila mendapati dakwanya tidak dipedulikan oleh kaumnya. Apa tindakan perancangan yang dibuat oleh Nabi Yunus alaihissalam ialah meninggalkan kampung, perkampungan dan saudara dan kaum Assyria di Ninawa, tuan-tuan. Nabi Yunus meninggalkan mereka, tuan-tuan. Jadi sebagai seorang nabi dan rasul, tuan-tuan, Nabi Yunus tidak terfikir untuk menunggu wasiat ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita ketahui bahwa seorang nabi mempunyai pemikiran yang luar biasa daripada manusia biasa, tuan-tuan. Nabi Yunus bertindak untuk memberi satu kata dua kepada kaum Assyria dan meninggalkan mereka ke tempat lain atau ke lain negeri, tuan-tuan. Ya. Jadi apabila saat Nabi Yunus ini meninggalkan kaum Assyria, tuan-tuan, Nabi Yunus telah memberi amaran kepada kaum Assyria keseluruhannya bahwa Allah akan menurunkan kebinasaan kepada mereka, kepada kaum Assyria. Dia kata dalam buku Al-Haramain, Nabi Yunus memberi peringatan yang keras bahwa dalam masa 3 hari kemustahan akan diturunkan, azab akan diturunkan Allah Subhanahu wa taala di negeri Ninawa untuk memberi azab kepada masyarakat seluruh masyarakat Ninawa
Ashriyah, tuan. Lantas apabila saja Nabi Yunus ini tuan-tuan memula meninggalkan mereka ini, Nabi Yunus selesai memberi pesan yang keras tersebut, dan lantas Nabi Yunus meninggalkan serta merta, tuan-tuan. Kemana Nabi Yunus ini tidak juga dijelaskan dalam buku Al-Haramain, tetapi Nabi Yunus menuju ke laut, di mana terdapatnya kapal tumpangan oleh para penumpang di kapal di perhentian tersebut, tuan-tuan. Nah, jadi Nabi Yunus dapat berpindah dengan melalui kapal, tuan-tuan. Kita tidak dapat dijelaskan di mana tujuannya, tuan-tuan. Tetapi dia melalui laut, tuan-tuan, ya. Jadi kita sekarang ini di episode pelayaran. Nabi Yunus berada di kapal laut, tuan-tuan, bersama penumpang lain, penumpang lain dan mulai bergerak, tuan-tuan. Ketika di tengah lautan, tuan-tuan, keadaan yang tidak diingini, tuan-tuan, terjadi, yaitu kapal tersebut keberatan penumpang, tuan-tuan. Jadi kita ringkaskan, tuan-tuan, ya. Apabila keputusan jurumudi kapal tersebut, tuan-tuan, memang mengetahui bahwa sebab hampir tenggelamnya kapal itu ialah karena penumpang lebih. Jadi mulalah mengambil keputusan untuk membuat undi, akan seorang daripada penumpang akan dibuang ke laut, tuan-tuan. Tidak ada jalan lain, sebab ini kedudukan kapal sudah di tengah lautan, tuan-tuan, ya. Jadi, tuan-tuan, para penumpang menghormati, mengetahui bersama mereka adalah Nabi Yunus alaihissalam. Walau bagaimana Nabi Yunus di saat-saat terjadinya peristiwa kapal akan karam, tuan-tuan, baru beliau baginda merasai bahwa ada sesuatu yang akan terjadi kepada dirinya. Jadi jelas apabila dibuat undian sebanyak 3 kali, tuan-tuan, Nabi Yunus juga menjadi giliran, menjadi orang yang lebih penumpang ini, tuan-tuan, yang terpaksa akan tidak berada meneruskan pelayaran untuk menyelamatkan kapal dari tenggelam, tuan-tuan. Jadi apabila 1 dan 2 pengundian, tuan-tuan, apabila didapati Nabi Yunus orangnya, tuan-tuan, yang akan penumpang yang lebih, dikira penumpang lebih, tuan-tuan, tidak sampai pihak kemudi, jurumudi kapal tidak sampai hati, tuan-tuan, ya, untuk memberitahu kepada Nabi Yunus. Tetapi kiraan yang ketiga, Nabi Yunus dengan rela hati, tuan-tuan. Nabi Yunus kata, saya lah itu dan saya sendiri. Mengikut buku Al-Haramain, Nabi Yunus sendiri yang membuang dirinya ke laut, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, sambil Nabi Yunus ini mengingat pertolongan keselamatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sambil juga baginda ini menyadari menyalahkan dirinya sendiri daripada tindakan untuk meninggalkan kampung tanpa dengan sendiri, tindakan sendiri, keputusan sendiri, tuan-tuan. Walau bagaimanapun keputusan sudah keadaan sudah tidak mempunyai pilihan lain, Nabi Yunus sendiri membuangkan dirinya ke laut. Dan pada episode inilah, tuan-tuan, yang sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala melihat, dan Allah mengarahkan ikan paus untuk menelan dan memberi ilham ikan paus jangan memakan Nabi Yunus alaihissalam, tuan-tuan, ya. Jadi ikan paus ini ikan yang besar, dan dengan serta merta menyambut tubuh badan Nabi Yunus dan menelan di dalam perutnya, tuan-tuan. Jadi tidak ada peristiwa apabila Nabi Yunus di dalam perut, tuan-tuan, inilah dinamakan mukjizat Allah Subhanahu Wa Taala.
Biasanya kalau ikan ini tuan-tuan, kalau biasanya dia akan makan terus. Maksudnya telan tetap dimakan tuan-tuan. Jadi tidaklah, oleh kerana namanya ini mukjizat daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengaturkan, memberi ilham kepada ikan paus ini, jangan mengapa-apakan Nabi Yunus, tetapi memberi juga pengalaman kepada Nabi Yusuf dengan rasa kegelapan tanpa udara di dalam perut ikan tuan-tuan. Di situlah Nabi Yunus menyadari dan menyalahkan diri sendiri, walau bagaimana dengan ketaatan seorang nabi tuan-tuan. Nabi Yunus berzikir dalam perut ikan tuan-tuan, dan berzikir dan beribadat dengan menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan. Ada lebih kurang doa Nabi Yunus alaihissalam ialah sama arti dengan la ilaha subhanallah, la ilaha illallah. Apa ini? Sesungguhnya saya menzalimi diri saya sendiri. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minaz zalimin. Lebih kurang itulah ayat doa yang digunakan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minaz zalimin. Nah, itulah ayat, lebih kurang ayat yang di doa Nabi Yunus alaihissalam dalam perut ikan. Jadi kegelapan dan tanpa udara dialami dalam mengikut buku Al-Haramain 3 hari 3 malam dan selepas itu dengan doa itu dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan ikan paus ini supaya meluahkan atau membuka mulut, membuang Nabi Yunus alaihissalam di tepi pantai. Tidak tahu selepas jarak jauh daripada permulaannya tetapi di tepi pantai Jadi dalam keadaan yang lemah, keadaan yang lapar selama 3 hari 3 malam, terdamparlah Nabi Yunus alaihissalam di tepi pantai tuan-tuan, dan mukjizat juga masih dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan tiba-tiba pohon siapa pun itu yakni kalau tidak salah tuan-tuan, yaktin, ya alhamdulillah, yaktin tuan-tuan, pohon yaktin dengan buahnya dan daunnya rimbun tuan-tuan. Jadi daun rimbun ini tuan-tuan boleh melindungi orang yang kepenatan, kepanasan terik matahari tuan-tuan. Inilah yang pohon-pohon yang tiba-tibanya tumbuh di tempat Nabi Yunus alaihissalam ini diluahkan oleh ikan itu tuan-tuan. Alhamdulillah. Jadi kita sudah mengakhirkan tajuk kecil tuan-tuan. Nabi Yunus marah kerana kedegilan kaumnya. Dan juga tajuk kecil Nabi Yunus ditelan ikan paus. Kita sudah habiskan kisah Nabi Yunus ini oleh buku Al-Haramain tuan-tuan. Jadi buku ini tuan-tuan saya pilih sebagai rujukan rasmi, sesuailah untuk rujukan Guru Takmir dengan ceramah dalam tempo 1 jam macam tu tuan-tuan ya. Jadi untuk kisah-kisah yang lebih banyak lagi, banyak buku-buku mengenai kisah Sul Anbiya tuan-tuan. Jadi ilmu ini tidak terhad ya. Jadi sekarang kita sudah habis, dan saya rasa untuk pengajaran dan iktibar, saya tambah lagi contoh tauladan yang mangkali pada diri kita sendiri apabila berkongsikan kisah Nabi Yunus ini, yang boleh kita ambil daripada Nabi Yunus alaihissalam. Jadi bagi saya dengan mukjizat itu menunjukkan kenabian Nabi Yunus alaihissalam, yang mukjizat yang dengan di mana ikan paus menelan Nabi
Yunus alaihissalam, dan sehinggalah beliau terselamat daripada kalau tidak kapal itu akan sesuatu yang buruk yang berlaku kepada kapal dengan penumpang yang ramai, dan mungkin jiwa akan terkorban. Tetapi dengan peristiwa ini, kisah ini, tidak ada jiwa yang terkorban. Itulah kebesaran Allah. Saya pikir Tuan Andu ada boleh fikir-fikir apa atau kita rakamkan apa yang terlintas pengajaran ya daripada Nabi Yunus ini. Macam mana yang itu tindakan beliau meninggalkan kampung itu? Apa pendapat saudara Unda? Adakah tindakannya meninggalkan serta-merta sebelum mendapat wasiat atau ilham daripada Allah Subhanahu wa taala? Baik pendapat saudara Unda. Sebagai seorang yang nabi kan, biasanya dia berdoa sujud sama Allah kan, dia marah saja baca, dia marah, dia punya bentuk, dia hina sama dia, dan tidak mendengar bertahun-tahun itu dakwah. Tuan Mahmud, apa yang menarik dalam hati yang sebenarnya itu ikan paus tuh. Kita terpikir itu bukan paus kan, mungkin malaikat disuruh oleh Allah kan, jadi paus. Saudara siapa namanya? Dalifu. Rarifu. Lari. Lamifu. Oke, nanti bisa tulis nama. Saudara bisa apa yang lebih kita yang kita terus tangkap yang besar ini dalam kisah dakwah Nabi, alias sehingga dia meninggalkan dan naik kapal dan ditelan ikan paus dan dia selamat. Apa yang memberi kita satu macam pengajaran keiktibar lah. Apa pendapat saudara? Saya pikir itu orang Assyria itu kan, pasal dia tidak menerima dakwah dia kan? Sepatutnya tidak terima dakwah dia. Itulah itu. Jadi orang sahabat bilang mengauslah dia itu kan, dia mengauslah Nabi juga kan. Mengaus lalu dia. Tinggal Nabi yang sebelum ini kan dia berdoa lagi, dia berdoa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi-nabi yang sebelum ini dia berdoa supaya diberi hidayah kaum-kaumnya kan. Tapi Nabi Yunus ini apabila dikeji saja, dihina saja, dia kasih pesan terus yang azab akan turun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi terlupa pula saya menyatakan bahwa dia punya apa yang diberitahu oleh Nabi Yunus ini betul. Akan ada azab, tetapi yang bagusnya nih kisah Assyria ini, masyarakat ini apabila Nabi Yunus meninggal tempat itu, kampung itu, negeri itu meninggal, semua ini penduduk Assyria ini, orang Assyria ini berkumpul di padang, dia mengadakan salat, berzikir sama Allah. Orang dapat hidayah semua. Bukan macam yang kaum Bani Israel yang di negeri kisah-kisah Nabi yang terdahulu. Jadi bila dia berbincang sesama sendiri, seluruh orang di negeri Ninawa itu baru dia sadar bahwa dia kata
sebelum azab diturunkan. Sebab itu dia kata itu adalah kata-kata daripada seorang nabi. Ini nabi punya kata ini bukan bohong-bohong punya peringatan. Jadi dengan serta-merta diorang isap dan semua keluarga keluar dari rumah pergi di padang sana, diorang salat, sujud dan berzikir kepada Allah dengan orang kata taubat nasuha. Ini saya punya tambahan lah kan, tambahan daripada kisah ini. Jadi kaum Asy'ariyah ini dia terus menjadi kaum yang saleh. Dia buang semua itu patung-patung dari rumah masing-masing. Subhanallah. Tapi Nabi sudah tiada. Nabi Yunus sudah tiada. Saya fikir saya sambung kan. Saya fikir pengajaran dan etibar dan contoh tauladan Nabi Yunus alaihissalam ini ialah kerana Allah memang memperlihatkan kisah ini akan terjadi sebagai yang kita ini masih hidup kan, supaya kita. Mungkin Imam Utsman ada pendapat nih supaya dapat direkam di sini. Apa yang perasaan Imam Utsman ini daripada kisah Nabi Yunus alaihissalam ini. Sebab orang Asy'ariyah apabila diberi peringatan keras oleh Yunus alaihissalam, semena-mena semua orang percaya dengan peringatan Nabi Yunus dan semua bertaubat pada masa itu. Tapi Nabi Yunus sudah meninggalkan mereka. Tapi mereka itu mengingat daripada pesanan itu Nabi, seorang Nabi itu kan, itu kalau dia seorang Nabi itu berbicara itu langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mereka itu diberi hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga menyadarkan diri bahwa kebenaran itu pasti akan timbul. Subhanallah. Betul. Karena mereka sadar bahwa mereka itu melaksanakan perbuatan-perbuatan yang dizalimi. Perbuatan-perbuatan itu menzalimi kepada Nabi Yunus. Patung-patung. Dan menyadari pesanan Nabi Yunus itu bahwa kebenaran itu memang ada pada akhir-akhir zaman. Subhanallah. Jadi saya setuju apa itu pendapat Tuan Imam Utsman mengenai pengajaran daripada kisah Nabi Yunus alaihissalam ini. Jadi sebagai saya punya kesimpulan, kita tutup lepas ini kan, sebagai kesimpulan di kisah Yunus alaihissalam ini, kalau kita di zaman umat Muhammad ini, kita ini di sini ini, saya fikir umat Asy'ariyah ini sama dengan kita. Sebab kita ini pun pernah juga istighfar, bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala apabila ada perkara yang macam COVID-19 ini kan. InsyaAllah. Jadi kita ni dengan masyarakat Asy'ariyah, tapi masyarakat Asy'ariyah sudah puluhan tahun dahulu. Kita ini banyak sudah, dan umat Muhammad kita sudah mendapat lengkap dengan Al-Quran dan Hadis kita punya. Jadi insyaAllah inilah dapat kita mudah-mudahan dapat dengan hidayah, dan kita dapat juga mengambil iktibar daripada kisah Nabi Yunus alaihissalam ini kan. Jadi saya juga sambil memperbaiki diri sendiri daripada ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan sambil memperbaiki kelemahan diri kan. Jadi kisah Nabi Yunus alaihissalam ini memanglah dipertunjukkan oleh Allah kepada umat manusia. Saya fikir itu sudah termasuk di dalam
kita katakan kodok dan kadar kan. Iya, Pak, yang sesuai yang bicarakan Ustaz tadi, karena itu kan itu seorang nabi itu adalah ada mukjizat. Ya. Nah, mukjizat itulah yang mereka itu umat-umat itu bahwa perbicaraan itu yang disampaikan oleh Nabi Yunus itu kepada masyarakat itu betul punya. Kalau tidak berlaku mukjizat belum mulai nampak kan. Nah, Karena mukjizat, kalau tidak ada mukjizat ditelani kan itu memang itu subhanallah. Tapi karena oleh dengan izin Allah Subhanahu wa taala diberikan mukjizat oleh Nabi Yunus, sehingga ikan itu diberi hidayah, dia bawa itu Nabi Yunus di pantai. Dia menelan kembali sehingga Nabi Yunus hidup. Jadi faktor terbesar daripada kisah ini daripada mukjizat itu, daripada mukjizat yang berlaku dari kapal dan ikan paus itu. Alhamdulillah. Jadi oleh kerana berarti waktu Isya sudah sampai 7 menit ya. 7 menit. 7 menit. Oh, okey. Bila lagi Tuan Pengerusi macam mana kita apa yang kita dapat ini Tuan Alimin. Alimin. Kuat sikit supaya tetap terekam di sini. Yunus. Nabi Yunus. Nabi Yunus ini. Nabi Yunus berdakwah 995 tahun berdakwah. 960 tahun berdakwah. Ada berdakwah dia Nabi Yunus dia tidak mulai kaumnya. Hanya Nabi Yunus dia lari dari kaumnya. Ya. Hanya di kapal itu kan tenggelamkan. Hanya asbab apa? Hanya di situ ada cebuntut lah. Ya. Cebuntut di kapal itu hanya cebuntut hanya Nabi Yunus kenal. Anaknya dari pun laut. Ya. Itu waktu Nabi Yunus. Apa simbolik dia tu peristiwa mukjizat yang berlaku itu? Ya berlaku kalau di jalan ikan dia. Ya, yang ikan paus itu. Sampai jalan ikan sampai dia zikirlah la ilaha illallah subhanahu Ya. wa Ya. Allah SWT paskan dan menjalankan itu. Ya, di sini. Tambah lagi, ada 5 menit. Jadi kalau virus ada poros ya. Dia di Ni saudara Mahmud, adakah salah bagaimana gambaran saudara Mahmud yang semua akhirnya apabila meninggal saja Nabi Yunus di kampung itu, semua masyarakat Assyria itu taubat dan menjadi orang-orang yang masyarakat yang saleh. Apa pendapat saudara Mahmud? Memang itu hidayah kan? Hidayah dari Allah. Tidak ada lain memang hidayah dari Allah, karena dia sadar. Subhanallah. Berarti sesungguhnya menyadarkan itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Dia berikan sudah hidayah. Hidayah. Karena dia sadar bahwa mereka itu menyembah berhala. Ya. Sebab bertahun-tahun sudah itu ada hidayah Jawa itu. untuk menyembah, untuk kembali kepada jalan yang benar. Tapi asbab dia apabila Nabi Yunus itu meninggal, itulah bikin jurang ini dapat ni asbab yang dapat orang hidayah. Oh. Karena sudah memberikan pengajaran tapi mereka tidak mengikuti. Ya. Bila dia ambil keputusan untuk tinggal dan beri amaran, insaf pula. Nah, insya Allah. Subhanallah. Karena itu mungkin kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Mereka memberikan hidayah untuk kembali kepada jalan yang benar. Subhanallah. Karena sudah perbuatan mereka itu adalah perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi buku yang arah hidayah itu dia kembali kepada yang jalan yang benar, Subhanallah. sehingga melaksanakan bagaimana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul. Jangan kasih musnah lagi itu patung-patung. Nah, kasihan tu mereka. Betul-betul taubat nasuha betul-betul. Yang tidak baik. Subhanallah. Jurang salat di Padang tu mengikut ini buku Al-Haramain. Buku lain wallahu alam macam mana dia pengisahan dia. Tetapi buku Al-Haramain ini juga memberi satu rangkap mengenai pengajaran ini, yaitu apa yang saya baca
yaitu dengan peristiwa apa itu mukjizat yang berlaku ini, ya daripada naik kapal dan dibuang ke laut dan ikan paus telan dan akhirnya itu selamat dan kelebihan dan bangun. Apabila dia bangun saja mulailah dia sihat, tetapi Allah pula bagi dia wasiat. Apabila dia nampak Nabi Yunus ini sudah sedikit mempunyai kesehatan badan kan, segeralah dapat diturunkan lagi wasiat tanggung jawabnya kepada kaumnya. Dia suruh untuk berjumpa dengan masyarakatnya dengan memberitahu, Allah memberitahu secara wasiat ini, memberitahu kepada Nabi Yunus bahawa semua dia punya ahli keluarga dengan kampung-kampung di Ninawa ini sudah pun bertaubat dan menjadi orang yang saleh. Itulah berdasarkan buku ini, dan dengan asbab itulah satu-satunya kisah Nabi dengan mewakili Nabi Yunus alaihissalam ini, dia tinggal sehingga wafat dengan keadaan yang makmur dan dicatatkan dalam buku Haramain ini sebagai masyarakat yang mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Alamin di buku lain adakah begitu? Yang masyarakat akhirnya Nabi Yunus alaihissalam balik kepada di kampungnya bersama dengan masyarakat Assyria, dengan saudara-saudaranya, dengan keadaan makmur dan dengan amal yang saleh, dan mendapat keridhaan Allah, hidup harmoni makmur, mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Begitu yang disimpulkan dalam buku Al-Haramain. Jadi agak memberikan kita satu terharu kita kepada terutama yang keinsafan masyarakat di Ninawa ini mungkin. Saya pikir di buku lain banyak lagi kisah-kisah. Kalau begini saja umurnya 3 hari saja. Tapi beginilah nih, supaya kita dapat lagi membaca di buku-buku lain, tetapi dengan walaupun dua saja tajuk kecil yang dimuatkan dalam buku Al-Haramain ini sudah memberikan kita menggambarkan mukjizat dan begitu kisah dengan kepribadian Nabi dan Rasul Yunus alaihissalam. Dan saya pikir kita berasa rohani, kita sudah mendapat ilmu yang berfaedah kepada kisah Nabi Yunus alaihissalam. Jadi tuan-tuan, terima kasih dengan tumpuan dan perkongsian bersama saya dalam kuliah tanda pada malam ini. 4 hari bulan Februari 3 Februari 2021 insyaallah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma rabbi habli minas sholihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.